ngabazali balapha eLwandisa Primary School kwakunye namalungu eSGB. Unobangela sibe kanti sime kule ndawo today zizinto esizikhalazelayo ekudala zingenzeki. From usuka ngo2017 uzothi ga ngoku apha sinombandela weyadi ezingabiwanga. Samkelwa sisikolo ngo2019 iroof le yesikolo. Ngo2022 iphindile yamka okwesibini. Ufikile udisaster bezokwenza iassessment. Emveni kwayo yonke ke longquleqhu yayenzekayo idepartment from eRhubusana ide yathumela igqiza lokuba kuzokwenziwa lanto kuthiwa ibriefing apha esikolweni. Yavela imali engange 350,000 ekwakufanele bayenze iroof apha esikolweni. Siye sathi sisalinde loo nto ukuba kwakuthiwa iza kwenzeka ngoDisemba ngo2022. Namhlanje azange zenzeke ezo nto. Iiklasi ezintathu akusafundelwa apha. Side senza la mabhangalo for ukwenzela abantwana babe neshelter yokuthi babe kanti bahlala kuyo. Xa siya edepartmentini imali sixelelwa ngebudget nentoni kodwa imali yayivelile imali engange 350,000. So okwethu esifuna ukuqonda ingaba le mali yayotshona phi ikubani kanye so that kuzokwazi abantwana bafunde kakuhle apha esikolweni. Side sabe kanti namhlanje sicinga into yoba sibiza nina nanjengabantu bapha eBCM TV ukwenzela uba nisincedise because asilifumani uncedo apha kurhulumente apha edepartmentini especially eRhubusana esiripota kuyo zonke izinto zethu. Namhlanje kuthethwa le ngomso kuthethwa enye kule veki zayo awusamfumani nomfumana lo mntu. Njengangoku ngoba silapha nje besilindele i-feedback from emhlolini wethu wale sekethe. Namhlanje abazali bagcwalise apha ibiyi-meeting yekota yobana ngaba sizoveza izikhalo. Naye umhloli akafumaneki nasefowunini asimfumani. Ndizama ukuthi ke nabazali babona belapha nje sisendleleni ebheka komaRhubusana nasedepartmentini phezulu till day izikhalazo zethu zihoyakale. Yeva eyona nto isibangela belapha ke yiloo nto namhlanje. Khuluwa umuntu onobuzo uba libaluleke kangakanani na elicingo because I can see there is isikolo esigapha elapha kuni. Akho kwa borders between nina naso isisikolo and you've got lama bhangalo nithi niwafakile apho nawo akabiyelwanga abantwana access ikhona nje kulula bakungenelale umosakalelwa okuni kwenza uba nibawele ukuba masiye isikolo kulanto kunyuke kangakanani. Ezona zonto zibangela into basibe kanti ke namhlanje sime apha. Xa ujongile kusekampini apha konto ithi sisikolo. Kunqumla apha nemoto nabantu bazokuthulwa apha nootsotsi bahlala benyuka. Kukho abantwana abancinci apha ekulula siyayazi siyeva mos abantwana bayaxhuyilwa kuyaphakwa kwenziwa yonke into noomisi bangafika bakakadwe kwenzeke nayo nantoni na. So asikho safe apha esikolweni. Urhulumente yena ngelo xesha uhleli phaya ekuzawuthi mhla kwenzeka into ibe kungona kuhluka kunyuka singayazi noba masithini na. Yiyo ke le nto nofor nobusafe besikolo kuqhekezwa qho apha nemibane yonke into iyemka neecases ezifaka emapoliseni akho nto zilandelelwayo akho nto ibitheni. So siqonda masizokhala noko asiphetheka kangakakuhle ngolu hlobo. No-district director phaa uyasazi from usuka ngo2017 uzothi ga ngoku akho nto yenzekayo. Into sibonayo kubiyelwa izikolo ezazisemveni kwethu from 2023 i-financial year sisoloko sithenjiswa. So ngoku sanele ngoku side siqonda masibize nina then even before siye ku-premier uOscar Mabuyane akabona into yoba kwimeko enjeni akufanele uba kuthiwani na abize aba bantu ayaziyo ubana ngabo aba-relevant exhomekeke kubo le nto because sibabiza ngamagama asiboyiki. Bonke naba bazi ii-directors bapha eRhubusana bayayazi. Qha xa besibona singena uyibona indoda yophuma ngemva nathi nifuna ayisekho. So sixakene nento. Ndijonga just ndiyayicingela just I can imagine uba umntana ongaka kwazi i-junior primary mos lena. No primary necrete.
Pre-grade R. also to grade 7 Yeah. so imagine xa mhlawumbi lo mntana kuthiwa umiss umaze yochama Injani? aphuma umntana alahleke apha ke ngabantu banqumlayo abendleleni ungekolandike and now uyayiqonda uba iblame ibuyela back esikolweni oba umzali othi kalo mntana ebemzise esikolweni and now obaxhwilwe esikolweni or alahleke ebeseklasini iblame ibuyela back to principal plus notishara aba lapha esikolweni. So that's how important it is indaba yobiyelwa kwecala so that nikwazi umbona umuntu obengamelanga ubulapha kwalapha kwi-premises and the funny part is oba kubiyelwa i-high school ezinabantwana abadala and the priority eyazi abantwana aba u-grade R I think ngeyona pre-grade R. Masithi ke ngokuphuma lo mntana apha kungabiwa kunjalo ugiliswa imoto pha endleleni ngexesha lesikolo abazali bamaze sesikolweni uzabanjwa isikolo access yongena kukho nolandika nokhetheke egate kulula uba ayilo xesha lophuma yena awulula kwa ulanda aba ucontroller kwa imovement yabantwana. Into ese-TV iyasihlukumeza lento yasesikolo. Ngaske ingapheleli lapha e-TV cha bayibone nabo ibheke phambili ide ilungiseke. Iminyaka emininzi asakhumbula uma ku-20 kwaba 20 basuka pha phezulu ekuqaleni. Ilwandisa isisikolo ikwi-top 5 yezikolo eziza kubiyelwa. Namhlanje ilwandisa ikabiyelwa. Dithetha nawe nje kudala sibheka pha kwabantu banezisu pha eofisini yaseGqobusana. Kudala sihamba pha kwabatata simane sifika pha sisithi Mr sicinga fanele Mr bazawusenzela lento siyifunayo sibaceka kanti xa siphumayo pha bayasinyonyozela bayasihleka. Mamela ke bhuti sifikile pha leGqobusana minyaka le sihambela lento elicingo bathi icingo basizalifumana lisuka kwisikolo Floradale isikole esiseGqobhasi selibhatelwe umuntu ozawufakelela cingo phaya kwesasikolo qha ngenxa yokubana phaya kukho abantu ababeke yamagali asizoba safakwe lacingo sebhatelwe umuntu ithenda efuneka ifakela cingo kwathiwa kuzawuza elacingo apha namhlanje ecingo likafiki bekuthiwe ngoSeptember kulonyaka kupheleyo sawuthi zivulwe izikolo bekanti icingo selifakiwe andani obuSeptember kakafiki nana ngoku. Siyacela man ke nisincediseni kulento yabantwana ihlukumeza mina ke ndisokolo ndikhona apha esikolweni ndingusekela chairperson andinqabanga kakhulu apha esikolweni ndiyazibona icases ezininzi ukukho abafana apha bangekho right abahlukunyezwa ilonto yabo bangena apha kwezi sikolo ufike bezonqumla apha cinga ke kho abantwana abangakho 4 years funeka siphume thina siyokhuphana nalamuntu apha eyadini. Cinga ke ngokulamntu xa nothatha lamntana amfake kweza toilets sizawufumana ntoni kusasa iblame kuzobhlomna esisikolo tishara uprincipal yonke lonto ngento eyenziwa ngubani ngaba abantu bahleli pha baxhoma ibhatyi eGqobusana ezitulweni sifike phaya sihlale pha sithi siyabalinda baske basuke basizimela sicela bethu nana nisincediseni kulento imbi lento iqhubeka apha elwandisa kukho abantu abangena ngemoto zabo apha bazozivasa apha esikolo umuntu azenephela lakhe azolivasa apha esikolweni ngamanzi wesikolo azovasa apha iphela lakhe ngamanzi wesikolo ndiqenta senzeka apha mna nge-weekend nokuphuma kwesikolo nje kuba siphuma nje apha isikolo kukho abantu abazawungena apha ngamaphela wabo bazovasa imoto zabo apha esikolweni. Ninzi into eyenzeka apha. Ndingomnye womzali kule nto yoba kungabiywanga apha oze kabini esikolweni ngenxa yoba umntana uye wabelwa istationary ngoMatshi emane ebuye engayityanga ilantshi ndaza ndazokhalaza apha ootishara baxakwa kukuyisombululo ngoba umntanam uhamba nge-public transport le ka-government ekuseni uqala afike apha so ayaziwa kangokuba yabibiwa ngubani istationary sakhe ityiwa ngubani ilantshi yakho ufuna ugrade 1 ngoba kukwangena ngomnye womzali ke njalo. Ewe isa mna walapha tata uMabheka mna ndipheka apha esikolweni xa besekhwadi beyothandaza abantwana njengoba ubona isikolo singenaziklasi sikho amabhangala sithi sipheka ekitchen nangasigade eziklasi nathi asikho safe ngoba bangena bephethe imela basisetsho-bhaka abantwana ndimncinci ke mntasekraso ndizibulalise tata uMabhece isikhalo sethu sive sifuna icingo lethu. Icingo lesikolo kwakuthiwe likhona selibhatelwe nomuntu ozalenza
but icingo alizi. Ngoku eyona nto sifuna uyazi liphi icingo laseLwandisa lesikolo. Sinabantwana abancinci abafunda kwesi sikolo. Kubiwa izikolo, ii-high schools. Abantwana bethu sino grade R apha, uyotsho grade 7. Abantwana bayananazela kunqumla amaphara kule yadi yesikolo. Njengangoku ndijonga abantu abanqumlayo ngoku apha esikolweni. Abantwana bethu bazawureyitshwa, abantwana bethu bancinci, umntana uyaphuma uyachama. Xa uyachama umntana akabuyela eklasini, uyaqhubekeka umisa utitsha abanye abantwana, akamlibali umntana esethe toilet. Kanti umntana kudala warhuqwa la maphara anqumla kwesi sikolo, uyareyitshwa umntana. Into azawubanjwa sisikolo saseLwandisa, kuthiwa inkathalo ayikho eLwandisa, kanti iLwandisa ayihoyeki. Yenziwa irhubusana. Njengangoku aka besifike ngo-9 singabazali silinde umhloli waserhubusana. Oko ifowuni yethu akayiphakamisi, asiyazi kuba kuqhubeka ntoni. Sendixela uba ndiyabawela ukwazi uba nguMr Bani lo besimlinde kwesi sikolo, ngoba kaloku besigqibile naye ngeli xesha. Umqoyana akaveli umqoyana. Singabazali sigcwele sithe qhu kwesi sikolo. Noko ngoku sawudinwa kublame itishala noprincipal wesikolo. Siyayibona imeko uba apha ingakhona, uba imeko apha ingakhona ngoku ikumagosa phezulu. Irhubusana yona isihoyitu. Siyakwazi njengotata bethetha apha uthetha inyani, siyakwazi ukuthi singena kulo mnyango baphume kumnyango ongasemva. Njengangoku silindile, siyafowuna ayixholwa ifowuni, asiyazi uba kwenzeka ntoni. Noko sicela uncediswa, make sincediswe. Sizozijula ujacu sikhe sithethe nathi singabazali. Masingathatheki itshansi kuba singafundanga. Noko siyawazi amalungelo wethu singabazali. Isikolo sethu kungathi sisefama, ibhetele nefama iyafakwa imingqa emithathu yecingo. Apha sisethafeni, le nto endingayaziyo. Kwaleyo bakungene abantu bazohlamba ngamanzi wesikolo, iimoto zabo, abantu beemoto bangene eyadini yesikolo bazohlamba iimoto zabo. Abanye banqumle, sifika kukho namagazi phantsi thina ngazi makwenzeka ntoni, ngoba kaloku kuphakathi elokishini abantu benza into abayithandayo. Asiyazi bakwenzeka ntoni. iLwandisa yona ihoywanga tu. Siyazibona izikolo zibiyiwe, kodwa iLwandisa igcwele ithe qhu. Thina abazali siyoneliseka ngaphakathi imfundiso yaseLwandisa, kodwa iLwandisa ayikhona ishini yesikolo yona ayikho rayithi tu. Hayi siyakhala. Umbuzo wethu umile, liphi icingo lesikolo? Liphi icingo Mr Mabhece? Mr Mabhece, liphi icingo? Mr Mabhece, liphi icingo lesikolo? Mr Mabhece, sifuna icingo lesikolo. Mr Mabhece, sifuna icingo lethu. Mr Mabhece, sifuna icingo lethu.